Issand, kui head küsimus. Tõesti. Ma räägin tantsust. Ma ei tee teda. Noh, mis see kvaliteet on seal laval, eks ju? Kust see tuleb? Kui sul on pea pestud, riided puhtad, sokid ilma aukudeta, siis siit keegi ei võta tõsiselt. Sõnastatud kunst on kohutavalt oluline kunstnikule, kes isegi noh, tegeleb sõnastamatu kunstiga, sest ta annab talle kujundi loome peenuse. Ja kooli lõppedes, kes ta on siis kunstnik? See on hea küsimus jälle, ja? Eks ju? Kuidagi nii. Huvitav küll, et miks ma arvasin, et ma saan löön tantsus läbi. Kai, kuidas algas sinu suhe tantsuga? Ma läksin keskkoolis rahvatantsurühma ja ma ei tea isegi miks. Ja siis see mulle täitsa meeldis ilmselt tolle aja kohta. Noh, praegu on muidugi mul hästi probleemne kuidagi selle rahvatantsuga suhe. Minu mõelest ta ei esinda nagu kaasaega absoluutselt. Ma ei tea, millega nad tegelevad. Ühesõnaga, ma läksin pedasse katsetele ja siis ma sain aru, et ma olen absoluutselt vales kohas, sellepärast, et noh, seal oli võimlemise baasi pealt, eks ju, rahvatantsijad 10 aastat, kes teinud peotantsu. Ja ma arvan, et ma sain sisse sinna tänu sellele, et ma rääkisin ennast sisse. Ma arvan, Mait Tagu oli ainus inimene, kes nägi, et seal üldse midagi on. Jällegi mind ei huvitanud see, kuidas ütleme, see tantsu, kuidas ta tehniliselt või need liigutuslikult väljendus, see oli minu jaoks igav. See on siia maani igav. Aga väga hakkas mind huvitama, see kõik, mis seal tantsu taga on, noh, miks nad nii liiguvad, mis ühiskond see oli, mida nad mõtlesid sellest tantsust, mida nad kirjutasid sellest. Et ma paradoksaalsel kombel ei oska tantsida, aga ma olen olnud nagu tantsule lähedal seisev isik. Nüüd siis juba 30 aastat varsti. Aga miks ei või olla mingi muu kunsti ala? See valik sai tehtud ikkagi sellel põhjal, et tundes ära, et ma... Noh, ei ole andekas, ei joonistamises, laulmises, ega... Aga noh, vaat, see on jälle veider, et oleks võinud ju siis ka lihtsalt rääkida ooperist, aga näed, ei õnnestunud. Aga, ja, kunstiakadeemisse ma ei oleks ennast sisse rääkinud. Lauljaks ma ei oleks ennast sisse rääkinud. Miks? Kindlasti mitte, seal on ilmselt ikkagi see, mida sa oskad või mida sa ei oska. Et siis tantsi ongi ainult selline alla, kuhu saab, nagu kõik saavad sisse. No, kulge meile, meil saavad kõik sisse. Räägite ennast sisse. Kui oluline on sinu jaoks olukord, kus oled ise etendaja rollis? Noh, see ilmselt oli see vaistlik otsus, miks ma... Üldse mõtlesin tantsu peale. Mulle meeldis tookord esineda, kui ma käisin rahvatantsus. Mulle praegu ikkagi väga meeldib laval olla. Mingi aeg mõtlesin selle peale. Ootad, aga etenduskunstid on nüüd see, kus siis vajatakse mitte midagi oskavaid, ülekaalulisi, siis tuleb ilmselt seda ära kasutada. Aga kui näiteks sul on samal õhtul 2 etendust, klassikaline teatris või siis kaasaegne, kuhu sa lähed? Kaasaegne tants kindlasti või kaasaegne etenduskunst, Estonia, draamateater, kõik ma olen need kuidagi, ma olen seal nii palju käinud, et ilmselt see ei kõneta mind enam. Ballett ka ilmselt mitte. Ballett huvitab mind teoreetilisest küljest. Just nimelt, kuidas mõista üldse tantsu, sest me ei saa mööda sellest absoluutselt mitte, eks ju. Aga jah, inimesena ma naudin praegusel eluetapil ilmselt filmikunsti, Euroopa filmikunsti ja etenduskunste. Ja mis see pakub sulle? Mulle meeldib see vabadus rääkida asjades, noh, millest rääkimine on võib-olla olnud veider või isegi keelatud. Mulle meeldib see isiklikus, sest kui ikkagi etenduskunstnik läheb oma isikliku kehaga lavale, ta ei soorita. Mulle meeldib see vahendite nagu vabadus või seal nagu esteetikate segamine. Sul võib olla mida iganes noh, liigutusliku esteetikat, et see kõik nagu paelub mind. Mis see põhiküsimus, mis mind vaevab, on see, et kuidas rääkida tantsust, nii et see tants ära ei kao, nii et ta ei muutu nagu labaseks või, et ta ei muutu mingiks naeruväärseks vehklemiseks või. Noh, sa ei saa nagu kõike seletada.
sa ei saa nagu öelda, et vaadake, et see liigutus nüüd tähendab seda. Sa nagu kuidagi alandad seda tantsu. No vaata, mis toimub, miks sa küsid, mis see tähendab. Miks siis korraldatakse neid artistolgid, vot just nagu tantsuetenduse puhul? Ma tunnistan sulle ausalt, ma ei ole olnud ühelgi artistolgil, kus ma nagu saaks aru selle... Ma nagu saan aru, mis selle point on, aga ma ei naudi neid vestlusi, mis on eriti kui osapooled on vaata väga ebavõrdsed. Kui näiteks laval on koolitantsu kompani ja kui sa sunnid neid rääkima pärast, oot, aga mis sa siis nüüd seal tegid või mis see siis nüüd oli või? Seda peab natukene nagu mõtlema, kuidas seda teha. Aga huvitav, miks siis näiteks pärast balletietendust ei toimu mingi artistolki? Sest balletti ei huvita, mis keegi arvab. Balletis on ilmselt see, et me kõik teame, kuidas see on ideaalne. Eks? No. Ja siis me tunneme ära, kui see ei ole ideaalne. Mis seal rääkida on? No, selles mõttes, et tantsisin oma ihu ja ingega, sooritasin või mitte ei sooritan, vaid ma olingi see must luik. Eks? Kui ma seda ei suutnud teha, siis on teil õigus öelda, et see oli halvasti tantsitud. Aga seal ei ole nagu midagi rääkida vaata. Ballett on kunst, mis on printsiipe järgides jõutakse iluni, no jumala eest. No. Kas sa arvad, et äkki selle sama põhjuse pärast see on toetatav riigi poolt nagu stabiilselt? Sellel koha pealt ma nõus ei ole, et balletti peab õudselt riigi poolt toetama. Ta on üks osa, üks võrdne osa praegu sisuliselt. Aga rahastusmudeleid vaadates on ta nagu kõige olulisem. Mm-hmm. Kuidagi pärandusena on need suured institutsionaalsed teatrid on säilitanud oma selle rahastusmudeli. Eesti Vabariigi ajal ilmselt seda ei lõhutud ära. Aga nüüd on kuidagi see sisuline kaasaegne, mida on täpselt samamoodi vaja, et ei sünni nende nii-öelda nende sammaste vahel. Noh, ballett on imeilus. Aga ma ei saa balletist ju aru, mis mind kui 21. Sajandi tüüpi vaevab siin või mis see tantsukunst üldse on siis sealt edasi minna. Kuidas sa arvad, miks koolis, kui me lähme koos klassiga, siis me alati lähme teatri või balletti vaatama, et keegi ei mõtle, et minna mingi kasaegse tantsukunsti vaatama? Ma arvan, et see on suurem haridusprobleem. Sest õpetaja ei tea lihtsalt. See on küsimus ka sellest, et kuidas teeb ennast kuuldavaks ja nähtavaks kaasaegne etenduskunst üldhariduskooli õpilasele. Teiseks on see minu mõelest seotud, ma vabandan, kui ma teen praegu liiga, kuidas õpetatakse kunsti üldhariduskoolis. See on kunsti ajalugu. 21. Sajandi kunsti probleemistik on hoopis midagi muud kui kunsti ajalugu. Ma arvan, et see on puudu. See, et üldse teissugust esteetikat või mõtlemis aksepteerida, sest sellest peab nagu rääkima. Kas ühiskond annab tunda, et olla tantsukunstnik on moodsam, prestiižigam kui olla tantsuõpetaja? No tantsuõpetaja on kindlasti prestiižikam olla. Eestis on nii metsikult tantsustuudioid. Kui see ei oleks prestiižne või kui see ei oleks oluline, siis neid ei tekiks ju. Ja siis on teises maailmas täiesti prestiižne ilmselt tegeleda etenduskunstiga. Aga kumb on võib-olla siis ühiskonna jaoks kasulikum? Mõlemad. Sellepärast, et kui tantsuõpetajat ei ole, siis inimesed ei mõista tantsu. Ei liigu, sellega kaasnevad mitte ainult tervise hädad, sellega kaasneb ka mõtlemise häda. Ja siis kunstnik on oluline sellepärast, et kuna tantsukunst on täiesti eriline viis ikkagi asjadest aru saada, siis seda on vaja. Muidu meil jääks üks osa mõistmisest ju, noh, me ei valdaks seda mõistmist, aga seda suudab jälle tantsukunstnik. Aga tantsupedagoog suudab seda, et on inimesed, kes mõistavad tantsukunsti. Kui neid ei ole, siis kellele see kunstnik siis töötab, eks? Mulle tundub Viljandi või ka Tallinn, see kõrgharidus on seal siis kahe polaarsuse vahel. Nagu. Üks on see nii-öelda see kaasaegsete etenduskunstide professionaalne maailm ja teises küljes on see huviharidus ja need maailmad nagu üldse üksteist ei näe. Kui ma nüüd olen siis tantsuõpetaja, siis ma järelikult kunstnik ei ole. Sellepärast, et teisest skeene otsast ei näe, et mis tööd sa tegelikult teed.
ja see on koreograafia, see on lavastamine, see on kunstniku oskused, eks, mis sul on peale pluss veel pedagoogilised oskus. Ja siis, kui sa oled huvihariduses, siis küsitakse ettevaatlikult, aga kas kõik peavad siis kunstnikud olema? Muidugi peavad kõik kunstnikud olema, siis on lapsed kõnnelikud, kui sa teed tantsu nagu kunsti ju. Kuidas sa arvad, kuidas me jõudsime selleni, et kui me õpime arstiks, siis meie õpetaja peab olema kindlasti haritud spetsialist. Aga kui me õpime tantsu, siis meie õpetaja võib olla sooline kes. Ma ei tea, see on kõige kurvem asi. Ma võin ainult oletada. Tants on meele lahutus. Tants ei ole tõsine asi. Tants ei tegele inimeseks olemisega kõige esmasel moel. Harimata tantsuõpetajad on päris hull vaadata, mida nad teevad. Sinu kätes on ikkagi inimesed, keda sa võid vigastada ju. See on otseses mõttes. Aga teiseks, noh, sa kasvatad põlvkondi, kes näevad tantsu täpselt sama kitsalt, täpselt sama mingisuguse lõbustuse või meelelahutusena. Noh, eks me siis peab jälle haritud tantsuõpetaja jälle ikkagi oma laste eest alustama, et lapsed ja vanemad saaksid aru, mis on ikkagi vahe, kui sa töötad läbi tantsu inimesega, mitte ei vorbi kavasid. Eks. Milline tants peavad tantsima lapsed? Kust alustada siis? Ma arvan, et üks kõik missugusest liikumisest saab alustada, aga näiteks kuidas seletada, et mille nimel me seda teeme. Kas me teeme sellepärast, et me saameks paremateks inimesteks või me saame paremateks tantsijateks? Kui me tahame saada paremateks tantsijateks, siis on näiteks võistlus selle nimel väga normaalne. Aga kui seletada lapsele, et äkki on nagu paremaks inimeseks saamine, et see tants on lihtsalt nagu vahendeks, siis kas me peaks igakord võistlema sellega? Ma ei näe, et üski stiil on ise enesest miks mitte edu, elamus, loomulikult kõike on vaja. Aga mis see tähendab, kui kogu aeg su keha kontrollitakse näiteks? Mm-hmm. Aga kes siis omab lõpuks kontrolli sinu keha üle, kui sa tuled tundi lülitada ajud välja ja lihtsalt sooritad? Lastega võib alustada ükskõik millest aga rääkida, miks me teeme ja mille jaoks me teeme. Ja siis on kõik okei. Sa olid mitu korda kooli tantsul kohtunik. Miks sa olid nõus minna ja hindama seda, kuna sa üldse show tantsu kontseptsiooni pead kahtlaseks? Noh, kuidagi nagu mingi vastutus või? Kui mulle ei meeldi võistlemine tantsus, aga mis sa vingud seal kuskil Viljandis, eks ju? Nii mõnus on. Mine ja siis tee midagi või räägi midagi või miks sul tants meeldi või mis seal ei meeldi, et kuidagi ka selle kaudu nagu panustada sinna. Kui mina olin teismeline, siis show tants oli ainult litterdatud trussikutes väädlemine. Ja nüüd mulle kohutavalt meeldib, et show tantsuga koos on tulnud selline unisex attitude. Seal on jõulised naised. Seal nad ei pea olema kuidagi mingisuguste imelike seelikutega nagu naiselikud. Seal on selline väga demokraatlik maailm, mis minu jaoks peegeldab ikkagi seda, no, mis praegu soorollidega toimub, eks ju. Noh, näiteks rahvatantsus ei saa iial praegu kaas ajal olla, et sul segarühmas tantsiksid kaks poissi käest kinni. No, aga elus ju toimub see ju. See on päris imelik, mida nad seal ajavad asja segarühmas. Naine on ikka see, kes on ilus ja vait ja mees on siis... Mm-hmm. Ilmselt see showtants ise enesest, mulle see väga meeldib, aga sarnasus... mis seal tahetakse saavutada. Et seal ei ole nagu õpetajate poolset originaalsust. Küsimus on selles just nimelt see, et oma stuudiost hakkab õpetama järgmisena, eks ju. Mm-hmm. Siis võtab järgmise üle. Aga räägides võistlusest, kas kunstnikud oma vahel ka võistlevad? Loomulikult võistlevad. Aga ilmselt nad võistlevad siis nagu kuidagi publiku tähelepanu või? See võistlus ei ole nii avalik või? Noh, mingis osas näitama välja, et mind ei huvita see. Milline peab olema tänapäevane tantsukunstnik? Peaks nagu mõtlema, mida suudab ainsana tantsukunst, mida ükski teine kunst ei suuda. Sa austad nagu inimkeha väljendusvõimet. Sa pead olema veendunud, et seda on inimestele vaja ja see ütleb midagi keeles, mis ei ole tõlgitav lõpuni.
Kas on meil tekinud mingi stereotüüpne muudel, kuidas peab kunstnik luua selleks, et nimetada end kasaegseks tantsu kunstnikuks? Võt niimoodi küll ei saa jagada kunsti ja nii-öelda seda tantsu õpetaja skeenet, et kunsti skeene on nüüd see, kus on ideed ja tantsu õpetus või see huviharidus, seal ei ole ideid. Ma arvan, et seal on ka ideede puudus aegajalt ikkagi, et see läheb suhteliselt ühte moodi. Mingisugused stambid kaasaegsest tantsukunstist on meil kõigi. Keset tegevust äkki keegi hakkab ringi jooksma laval ja siis jääb jõllitama publikusse. No. See on kõige ehtsam minu mõelest kaasaegse tantsukunsti stamp, mis nüüd see olla saab. No, et eks seal on ka oma stambid ja omad mõttekrambid ja et see ei ole kõik nii geniaalne, ma ei usu. Võtta selle kaasaegsel kunstnikul mõtteviis, et ma pean olema oma välise suhtes kuidugi ükskõikne, sest mul on nii rikas sisemus, eks ju. Väga raske öelda, et sul võiks olla ükskõik, mis inimesed ütlevad, kuna sa ise neid kutsudki etendust vaatama. Ja muidugi ei ole ükskõik. Ja mulle tundub, et sellisel projekti põhisel kaasaegsel etenduskunstil, kus sul ikkagi sinu elukvaliteet sõltub publiku numbrist, eks ju. Kunstnik, mulle tundub vähemalt avalikult, ei tohiks nagu öelda, et ma teen kõik, mis teile meeldib publik, tulge ainult. Ma pean ikka kuidagi natukene üleolev selles. Ja ma arvan, et seda võib-olla tullakse ka vaatama, kuna kunst on ikkagi kommunikatiivne, selget laadi suhtlus, jõuda teise inimeseni. Mis kunst see on, kui sa nagu teist inimest ei, sul ei lähe korda. Aga milline vaataja sina oled? No ma loodan, et ma olen suutnud säilitada või ma vähemalt teen sellega tööd, et ma suudaks vaadata seda, mis mul aval toimub ees, et ma juba esimese asjana ei hakkaks vaatama, et kuidas ta siis nüüd tehtud on või et kuidas nad siis tantsivad. Et ma suudaks vaadata seda nagu ikkagi esmakordset maailma või kunstiteost. See on tegelikult hästi maagiline hetk. Kui sa istud saalis, siis lähevad tuled ära, ükskõik, kas meil on kaasaegne kunst, ei ole. Ja siis see hetk, kus laval avaneb midagi. Ma tahaks, et ma näeks selliste silmadega, et ma näen esimest korda üldse maailma. Aga mis sa selle infoga edasi teed, mis sa oled saanud etenduses? Ja võt siis, kui see mind ei puudutanud, siis ma hakkan seda analüüsima. Miks see ei puudutanud mind? Mis ta siis tegi seal? Kui mul on tantsu etenduse ajal iga, siis see võib olla väga erinevatel põhjustel, mis ei tähenda nii-öelda kunstilist kvaliteeti üldse. Et igav, järelikult jama, ei ole igav äge. Etenduskunst on nii igav, aga ma saan aru, et ma jõuan kuskile tasandile läbi selle igavuse. Ja mõni on igav lihtsalt sellepärast, et on igav. Vot seal on väga suur vahe. Kui see mulle mõjus, ma lasen nagu mõjuda, ma ei hakka kohe nagu mõtlema. Aga kui palju sa oma õpelastele võtad kaasa siis oma isiklikud kogemused, kas etendusest või mingit muus sündmusest või sul on mingi üks õppekava ja sul on kõik paika pandud? Ja muidugi on aastakümnetega välja kujunenud mingisugused autorid või mingid asjad, mida ma tahan näidata inimestele, et vaata, see on mulle väga korda läinud või see on mul väga puudutanud. Õpetaja tee alguses nagu tahad nagu hästi tarka panna või ja siis sa räägid ka ja julged ka rääkida asju või sulle tundub, et sa pead rääkima asju, mida sa tegelikult ise ei ole nagu selgeks mõelnud lõpuni. Et võibolla tundub, et peab kedagi tsiteerima või siis tegelikult aastakümnetega sa saad aru, et sa saad rääkida teistele inimestele ainult neid asju, mida sa oled lõpuni ise selgeks saanud, miks see on nii või miks see ei ole nii. Sa võid tsiteerida, sul tulevad nagu teadmised või kogemused, aga kui sa tahad, et keegi sind usuks või üldse mõtlema hakkaks, siis see peab olema nii lõpuni sinu oma see mõte või... Aga mida siis sina jätad pärast oma kõned õpelastele inimestele, kellega sa räägid tantsust või teed koos kunsti? Ma loodan, et kahtluse. Selle tunde, et kõige üle saab järele mõelda. Ennem kui sa langetad otsuse, tuleb ja saab see asi lahti võtta nii, et aru saada, aga mis seal siis on, mis ta siis tahtis teha või miks ta need valikud tegi, nagu mõista seda. Ja siis võid langetada otsuse. Ette valmistada või improviseerida? Ette valmistada.
kõva häälega või sosistada? Kõva häälega. Milline lavastus sulle kindlasti ei meeldiks? Eputav. Tühi. Joonistamine või laulmine? Joonistamine. Eriti hindan kui inimene? On aus. Noorte julgus või täiskasvanute kogemus ja tarkus? Noorte julgus. Kas kunst peab puudutama mõtted või tunnet? Tunnet.